Moi kaham jotono khulumbai kha ang Pitra Moyalni Panchai Rolat Mohon Jomatia jotono no kaisa kusar mung kobong mung narok jago tabuska masini 2 tarik hothat March masni 2 tarik okheno chini Tripura rajyoni vote paimani no lekhanai vote pai phano keba apply keba keseng phano ungnai ornibo chung taku bai taku buku bai buku jotono chung thangsa ke tanglaya nangnai ar bulai solai tawlai tanglai bai jadi bo ani chini Pitra Moyalni ngoi jotono no kobok jago bai male chung haibu haino chung dawari tanglaya nangnai bazar thangsa chalayani nangnai or naisirlai kusirlai walai inglai khlai chung bobishot rawo naukalai meya makhangnai lemeya phano ungthau kena inglainai ani bangoi jotono ang koijago je chung khachang khlaigoi no jani je paini rok pailangthung chenai rok chelangthung hai phano orni kaija kelengkar khri khlaiwi tonglai baijanai hnoi jotono no ang kwsar mung narogoi ani kok no ro pairokha Joy Baba Boria.